Музейты хсӕн республикон ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой, архайдтой дзы ахуырадон уагдӕтты ӕфсӕддон намысы музейтӕ ӕмӕ залтӕ. Мадзал сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахиз 75 азы азимӕ. Йӕ аразджытӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ республикон сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан. Уӕлахиздзаутӕ ӕвзӕрстой сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Хуыздӕрты рабӕрӕг кӕнынӕн жюрийы уӕнгтӕ бынаты ӕркастысты музейты куыстмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын бакодтой методикон ӕмӕ практикон ӕххуыс дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ номинаци «Хуыздӕр ӕфсӕддон намысы музейы» гран-при рамбылдта Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Фыццаг бынат та райста Станица Павлодольскаяйы скъола. Номинацийы хуыздӕр ӕфсӕддон намысы залы фыццаг сси Елхоты дыккӕгӕм скъола. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты музейты хсӕн та хуыздӕр разынд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты музей. Сӕрмагонд призты аккаг систы Црауы скъолайы музей ӕмӕ Хъӕбӕлоты Билары номыл республикон сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстоны дыууын иу ахуырадон уагдоны музейы.